berdoa. Di sini saya akan menampilkan roleplay tentang batuk efektif dan menyaksikan. Selamat siang Bu, perkenalkan saya Perawan Ellen Febriani. Di sini saya bertugas pada siang hari ini. Maaf ya Bu, kita ibu siapa? Tepat tanggal lahir Bu? Ini 1/27. Baiklah Bu, di sini saya akan melakukan tindakan melatih batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret pada Ibu. Apakah Ibu bersedia? Baiklah Bu, saya akan mencuci tangan terlebih dahulu ya Bu. Apakah Ibu bisa duduk? Saya akan memasang duduk dulu. Dan Ibu akan mengikuti instruksi saya ya Bu. Terlebih dahulu Ibu pegang hal ini. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan. Nah, nanti Ibu mengikuti instruksi saya dan sesudah tarik nafas, Ibu bisa mengeluarkan sekret Ibu ke dalam sini ya Bu. Ya Bu, tarik nafas Bu, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, dan batukan Bu. Baiklah Bu, saya sudah melakukan tindakan melatih batuk efektif pada Ibu. Apabila Ibu ada keluhan, Ibu bisa memanggil perawat yang sudah bertugas atau menghubungi atau bisa menekan tombol di sebelah kanan Ibu. Terima kasih ya Bu. Dan roleplay dari saya semoga bermanfaat. Apabila ada kekurangan saya mohon maaf. Kepada Allah saya mohon ampun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.